Horas di hita saluhutna. Di dia pe hita maringanan, sai tongtong ma didongani Tuhan. Jadi sai adong do angka ulaon na so tarelang hita manang ndang tarpasiding. Contoh, di ulaon mamusuri manang di na deba didok ulaon pasahat ulos mula gabe, i ma di haroan si pitu bulan. Jadi songon on ma hatana. Dung tapasahat ma rupani parbue pir, sidung i tapasahat ma dengke tio, baru mangihut ma muse i ma ulos. Jadi on ma hatana. Jadi di ho boru, suang songon i nang di hela nami, di ari na uli, di ari na denggan on ro hami tutu, i ma di siala naung adong haroan sipaimaon. Marhite i tutu ro do hami mandapothon hamu, diboan hami tutu nangkaning i ma parbue siribur-ribur. Anggiat ma tutu pir ma badan, pir ma nang tondimuna di gomgom nasa tondi nami. Suang songon i ma di naung nipasahat nami, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Las ma tutu badan, las ma nang tondimuna di gomgom tondi nami. Suang songon i ma dengke sitio, dengke sahat. Tio ma tutu parnidaanmuna tu joloan ni ari on, asa anggiat ma tutu dengke sahat, sahat gabe, sahat horas hamuna tu joloan ni ari on. Asa sahat ma tutu na taparhalas, i ma di haroan na tatagam naung adong di pamatang ni boru nami. Asa marhite antong di naung dipasahat nami i tu hamuna, atik dia adong antong na dihirim ni roham boru sian hela nami, sian simatuam, nang sian angka tuturmuna, tarlumobi ma sian hami hulahulamuna. Asa on ma antong sipanganon na tabo, sipanganon na uli, manamparhon angka parmaraan, gabe ubat ni hirim, ubat ni tondim. Asa tiur tutu sahat na tatagam, hipas annon tapaima, i ma haroan na di pamatangmu. Songon i ma hatana, ia di hata ni umpasana, dos do songon di angka umpasa na somal. Songon on ma di hata ni umpasana. Ia sandangka do inna bulung bira, santampuk ma bulung labu. Molo baoa pe antong na tapaima, sai hipas ma imana molo pe tung nang boru. Asa ruma ijuk ma inna jonok ni ruma gorga. Tubu ma tutu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Asa tubu ma hariara di partungkoan ni huta. Naung dipasahat hami antong ulos mula gabe dohot sipanganon dengke sahat. Asa di balian pe antong hamu ndang marmara, di huta ndang jadi mahua. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat antong hupasahat hami sipanganon na tabo, ulos mula gabe dohot di angka hata na uli. Sahat ma liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Jadi songon i ma di hatana. Atik rupani ndang sai sude ulaon na gabe ingkon mandok manang angka parsinabung manang raja parhata. Jadi atik dia adong angka dongan sundut na umposo naung marhela manang naeng marpahompu sian boru. On ma sada bohal di hita, sengaja hubuat konten on asa adong gabe songon bekal di angka dongan. Jala Jumolo iba marsantabi atik hurang ondol manang hurang antus di hata na huhatahon, sai jumolo ma iba marsantabi. Jala tongtong antong mangido iba tu angka dongan, asa tongtong unang lupa dukungan channelta on, ima di like, di komen, subscribe, dan di share tu angka donganta. Jadi songon i ma jo hata sian iba. Tolu hali horas, goar ni channelta, tolu hali horas, LB Jaya, Kandis, horas, horas, horas.